Neću sad zatvorit, pa ćemo poslije otvorit. Ćemo sad zatvorit, poslije otvorit. Evo, sad zatvorit ga, sad pa ću ga poslije otvorit. Kada ne bude sve leći. Rad baš ne stavi. A uskoro da. Još ovdje malo, je spojena na tatkom te? Da. Dobro je. Tata, tebi se punim obaća, tako? Da. Je, ja tebi na zvuk sad se svijetli. Mam zvuk, sad. Samo nemoj ugasiti, nek bude spojena. I onda ću ja kasnije, kad se ja ugasim, ja ću ti to ugasiti. A, ti si ga stavijat, uzimam si ga opet. Ti si ga opet, kad sam ti rekao, ti moraš opuštat glazbu sad na uru, ponoć. Da, pa. Ajde, legni, bolite ga, ajde.